procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Ited mo kadakwada tinaylangitan at tinapay, nga adda ken kuana ti amin anaimas ananam. Kumararag tayo. O Dios nga itinakaskas da awa sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi iti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ti bagi kendaram. Tapno may kari kami akan kanayo ni ti bunga ti panubot mo kada kami. Sika ngagbiag ken nagari, hagraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan inggana. Panagdaydayaw ana Diyosan, datayo amin. Madaydayaw ti Dios, madaydayaw ti nasantuan anagan na, madaydayaw ni Jesucristo na paypayso a Dios ket na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw ti nasantuan na puso na, madaydayaw ti napatag-unay adara na, madaydayaw ni Jesus iti nasantuan na sakramento ti altar, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa, madaydayaw tinaindaklan ngayon na ti Diyos, ninaigasatan a Maria. Madaydayaw tinasantuan ken dinamulitan na panakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Birhen ket ina. Madaydayaw ni San Jose na tepel unay nga asawa na. Madaydayaw ti Dios kadagiti anghel ken sa santo na. O sa
Naragsak ken nagasat nga sasangbay ti baro atawen 2022 kada tayo amin. Agtaod kadagiti puspuso ken ngiwat tayo. Dagiti kasayaatan ken kapintasan na tarigagay apara iti tunggal maysa. Ito uneg ti pamilya ken sisa tayo. Awan ti kapintasan na wagas nga panangrambak iti penangirugi iti daytoy a baro atawen. No saan at tinasantuan na Eukaristiya, ken babaen ti panagririnanod, panakipaset ken panagmisyon, iti sisa tayo. Iturong na tayo, iti Apo, tinapalao sa panagyaman tayo, kadagiti bendisyon ngay bukbuk na iti biag tayo. Iti napalabas sa tawen, 2020 ket maysa, ken agdawat tayo, iti grasya na, amasapul tayo, iti daytoy a baro atawen 2022. Ti tema tayo iti daytoy solemnidad ni Birhen Maria, ina ti Dios ket ti silaw iti sidong tayo. Iti daytoy a rambak tayo, danggayan tayo dagiti kakabsat tayo, manipod kadagiti sisa ti barangay Bayugaw Weste, Lasud ken Gabor Norte. Amang idaulo ti panakipaset, kablaawan tayo nga rod ni Jesus, babaen iti daytoy arambak Eukaristiya, tumakder tayo, ket kantaen tayo, ti kanta nga panglukat, akas pangsarabo tayo, iti Apo babaen kadagiti ministro na.
Nayanaken ni Jesus, hintay nga daydayaw, hintay nga daydayaw, hintay nga daydayaw, wen ni Jesus. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kuma kada kayo ti grasya ni Apo tayo a Jesucristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakairanod iti Espiritu Santo. May kawalong aldaw, ti oktaba, ti Paskwa, ti panakaipasngay ti Apo, nga isumeten, ti panagamamiris ken panagpampanunot tayo, ti naindaklan, nga kinaina ni Apo Santa Maria, iti titulo na Ina ti Dios. Umunamat ngal daw ti baro atawan, ket nayetnag sa ngalubuan ngal daw ti kapya, ti panagkararag, panagtarigagay, ken panagipagtrabaho tayo iti kapya. Sa ganaan tayo, ti bagbagi tayo, tapno may kari tayo ang makiranod karagiti na santuan a misteryo. Agkumpesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko, nay, isong agpakpakasya ken Santa Maria Birhen, agnanayon na Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kadakayumet kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na tay kuma ti manakabalin na Dios, ket kalpasan ti panakapakawan digiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti gloria na.
Hosana sikalae itinasantuan sikalae iti kangatuan iti timpuyo ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, intad mo ti gamang ti panakaisalakan ti tao, babaan tinabunga at kinabirhen ni Santa Maria. Ipay mo kadi, tamalakaman mi ti panangibabait na, iyata kenkwana, na ikari kami nga imawat iti anak mo, agubwayan ti biyag. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon, awan tinggana. Ti may basa na adaw ti libro dagiti numero. Imbilin ni Apo ken Moises, nga ibagana ken ni Aaron, ken kadagiti anak na, nga aramaten da dagitoy asasao, ti panang bendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati Apo, ket aywanan na kayo. Kaasyan na kayo kumati Apo, ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo, ket ikan na kayo ti talna. Kinuna ti Apo, no balikasenda tinagan ko, apang bendisyon kadagiti tattao ti Israel, bendisyon akto ida, ti sao ti Apo. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asi kakaasi, tapno maamuan ti sangalubungan ti pagayatam, ken ti bileg mo amang isalakan. Agragsak kumada giti nasyon ket agkantada asirarag-o, taawan ni dumdumam iti panangukom mo, ken idaldalan mo dagiti amin na tattao ditoy lubong. O Diyos, daydayawen da ka kumadagiti tattao. Wen, daydayawen da ka kumadagiti amin na tattao. Benendisyonan na tayo ti Diyos, itanok kumadagiti tattao iti amin na sulit ti lubong. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Ididimtengen ti tumutop a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Imaya kas anak ti natauan nga ina, ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subbuten na dagiti adda iti babaen iti linteg, ket agbalintayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon na ti espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti espiritu nga umawag ti Ama, Amak. Ngarod, saan ka natagabo, no di ket may sakan nga anak. Ket gapu ti anak na ka ti Diyos, itednaken kadagiti amin nga addaken kuana, maipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo.
Ti Apo adakuma kada kayo. Ti sumaganad na adawit inasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasarakan da Maria ken Jose. Ket nakita da ti ubing a nakaidda iti kulluong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada may papan iti ubing. Nasdaaw amin na nakangeg iti impadamagda. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor mangikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios. Gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay ti panakainaw na. Ti ebanghelyo ti Apo. Ay etek agakapsat ko kan Apo tayo nga Hesukristo kablaaw ti naragsak nga ilalasod tayo iti baro atawan 2022. Kastamat kini Apo Eril. Happy New Year kunayo iti kaabayo. Kita nyo no naranyag tarupa na wano may nasalibukag nita nasapay ta nasaranta kayo lata. Inturad yu manan ti inmayan, inti baet dagiti libang ken ariwawa. Nala, naragsak amin nga balbalay. Mangmangan kada umininom, agkakanta kada agsasala. Ket ti iglesia tayo, iturong na tayo, umuna, may kawalo nga aldaw ti Christmas Day, proper days of Christmas. Ti 8 aldaw nga naituyang tapno pagamamirisan ken panpanunutan tayo. Ti naindaklan a misteryo ti panagbalin a tao ti Dios. Misteryo ti incarnation. So nga dito 8 aldaw ket iti dito may kawalo nagpateg manen ta dito mat ti titulo ni Apo Santa Maria ina ti Dios. Ni Apo Jesus ada dua nga nature na, dua nga kinasiyasino nga nagtibnok nga uray langa. Ada na isang sangayan nga panagkaysa ti kina Dios ken kina tao. Debate idi tawen 429 AD. May isa nga obispo ni Storios ti mangipakpakdaar. Sana mabalin nga may salaeng nga babae ket sikugen na ti Dios kunana. Daytan 431 AD Council of Ephesus. Ti konsilyo ti Efeso nagdadagop da tapno urnusen da ken simpaan da daytoy. Isursuro ti Nestorios ket ditamet nga nabukel ken naikeddeng. Nasken nga patyen aklonen awaten ti siya sino man nga agkuna nga Kristiyano kamang ti Iglesia Katolika nga ni Maria ina ti Dios. Tani Maria tinangsikog ken Jesus ti Dios ang nagbalin nga tao. Ni Jesus nga dadwa nga kinasiyasino nga nagtibnok ken kuana kina Dios ken kina tao. Manipod idin maramrambakanan
daytoy naindaklan nga misteryo ti panagmaymaysa ni Apo Isus na panagmaymaysa ti kina Dios ken kina tao ken ni Apo Isus. Dalaang dua nga saan nga popular unay nga saan da nga aklunan ket saan da nga mamati. Mangiti kakabsat tayo nga saksi ni Jehova ken Iglesia ni Kristo saan da nga aklunan. Nga ni Apo tayo nga Isu Kristo, Dios nga nagbalin nga tao. Ket manipod iti 1931, isumeten maramrambakan, maitantandudo, daytoy nga titulo, ket iti liturya tayo, maramrambakanan ni Maria nga ina ti Dios. Daytoy nga panagpampanunot ken panagamamiris tayo ti may kawalong aldaw, ket umunameten nga aldaw, ti Enero, umunang aldaw, ti baro nga tawen, mayat ataday launay nga agam amiris tayo ka nagbalin nga modelo tayo ni Apo Santa Maria kas nangagan tayo iti naibasa pinampanunot anaimbag ni Maria dagitoy tinandaanan ni Maria amin dagitoy pinampanunot na anaimbag tapno iti ilalasod tayo iti baro nga tawen sila lagip tayo latta kumakadagiti na indaklan nga bendisyon kan parabor ti Apo kada tayo. Nga ti kang runaan na launay nga yung bendisyon na kada tayo kaning parabor na ti panangisalakan na kada tayo. Pinarswa na tayo ket inalangon na tayo manipod iti nakapoy nga kasasad tayo. Pinarswa na tayo. Insalakan na tayo. Ket nasken launay nga iti daytoy nga panangisalakan na kada tayo inted na nga umunang nga parabor umunang nga naindaklan nga sagot na isagana ni Maria anang sikog ken kuana patron tayo Immaculada Concepcion na indaklan launay nga sagot makita tayo launay dita nga tunggal rambakan tayo ti piyesta tayon dayta tinangrugyan ti parabor ti Apo kada tayo ay ayaten na tayo launay nga oray lang nga. Ilalaan na tayo nga oray lang nga. Oray no kitaan tayo kung kuna tayo di Christmas ti Diyos, nagpakumbaba, launay, gapo iti kinapatag tayo ken kuana, gapo ta ipatpatag ken ilalaan na tayo. Oray saan tayo nga may kari. Isot gapo na nga rod nga, sagot, kalpasan ti sagot, ti di agsarday nga kado dagiti sagot na kada tayo. Sublia-sublia na nga pampanunutan kanam amirisan dagito nga sagot na ket talikudan dagito iti panang sangal tayo manen kadagiti wish kan New Year's wish kada New Year's resolution tayo sangalan tayo manen ket awatan tayo napateg nasken dagito nga wish nasken met nga tapno matungpal dito nga wish, masapul nga ibanag tayo, babaan kadagiti resolutions kan pangedeng tayo, tinawan daytan, nga da pangedeng, ada resolution tayo, nagmaya, umunang aldaw titawan, New Year's resolution, kalpasan na, malipatan tayo sa mata, dos pala ti Enero na ipaani mo lang na yung resolusyon. Masapul nga, ikadeng tayo, nga tarigagayan tayo launay. Kas pangrigan tarigagayan, tinaulimak, naragsak, nasingad nga familia. Anyang arod, dagiti aramidan. So daytan, no, dagiti wish, familia nga naragsak, ada tiyempo ti tumunggal maysa, ada panaginayat, resolution, mangted iti tiyempo iti familia kisayan dagiti tiyempo nga awan ti kaisisken na isamira talaga nga isamira ikagumaan ada tiyempo iti familia wish kayat ko nga ngumato ti gradok resolution ket ipapati mga rod ti agadal sa mga rod nga ited akini mamang mujul si kanti mga adal tanong ngumato ta grado kita mji wish santo resolution. Tatawanan nati kaskenan, tuntunan tayo, kayat ko nga sumingsingadak kini Apo Isus. Ang daytan, dagiti resolution, mangtitay ti tiyempo, sangwan tayo, asikaswan tayo ti panagkararag,
asikasuan tayo ti panagbalintay nga napudno kadagiti na duma-duma nga araramid ti biyag tayo nga nakatolikwan ni Pope Francis adda dagitoy nadagop-dagop nga walo nga nagsayaat nga paggrubwatan tayo nga resolution iti isisirek iti idadateng ti pandemya ken nagyaman tayo ta barbareng kuman ininot nga agsardengan daytoy ket atipaan kuman ti bakuna ala termino ken imbalikas ni Santo Papa Francisco amu tayo nga kalpasan daytoy nga pandemya santon nga kas iti sigud at dan nagbaliwan saanen nga kas iti sigud agsipud ta adu ti pinataod ken inaramid na iti kaunggan tayo ken ti panagbiag tayo daytoy nga pandemya insuro na tayo ti adu nga banag riniing na tayo ti adu nga banag daytoy nga pandemya umuna nga ibagana nga resolution ikapeng mo ti bagim unang kada tayo yan tangay adda dagitoy simbahan sa nga karubaan nga pagrubuatan tayo ipasnek tayo nga ited ti bagi ti tiyempo tayo ti talugading tayo nga makipaset kadagiti amin nga aramid nga mangitalo iti kasasaad ti tao kadagiti aramid ti kaasi saanen nga nasken nga may waragawag may bistrad may Facebook ngam dagitoy nga aramid ti kaasi aramid ti charity talaga nga panangited tayo ti tiyempo tayo na maseknan ken makipaset nagsiat dayta tapno santelanganen nga agbuybuya wenno paspasurot wenno agmalmalanga nasken kitaan tayo ta ikeddeng tayo ta ited tayo makipaset tayo may kadwa isingasing na unay nga nagpateg nga isardeng tayo ti mangeddeng kuna ni Santo Papa stop judging others adya ti kinatao tayo no daduma no apay nga agsaknap ti marites kada na duma-duma data nga tao kastoy na awan na ti panagkitkitam kini katugangam ti panagkitkitam kini pag-abalayan ken kayong mo baliwan ti panagkitkitam iti karubam baliwam isardeng nga talaga ti isingasing na paikidiket maminado tay kano nga agsarming kaya't nangasawan maminado pay nga kitaan tayo ti bagbagi tayo, dagiti pagkapuyan tayo mat, dagiti pagkurkurangan tayo. Tano makita tayo, dagiti pagkurkurangan tayo, saan nga nadaras ti panangeddeng, panangukom, panagkit-kita tayo nga abarngays iti padatay nga tao. Nasiat, data nga pagtaudan ti resolution, tano bumasit ti marites, bumasit ti angat, bumasit ti apa, bumasit ti sao-sao. May katlo, isingasing na talaga nga ipapuso tayo kuma nga adalan, basaan, anahagan, paglualuan, tinasantuan na kasuratan, tinasantuan nga Biblia. Kuna na nga makapasuron kuna ni Santo Papa, no agbalin tayo nga kasla loro nga dakamatem, sa uwam dagiti binatog, dagiti bersikulo, ti Biblia nga ulatan sa sawam, nasaysayat kumakuna na ibilang tayo kumanga ti panagdengeg ti sao ti Dios ti panangukag ti nasantuan na Biblia may isa nga panakisinarak may isa nga nasinged nga panakisinarak panakipatang saan lang nga imbaga mo na ito mo na nakita ka nagsayat mo't arakit di nga may kabesa na ito nga binatog ko na ngam tunggal o kagan tayo tunggal denggan tayo makisinarak, makisininged, makipatang, umuneg. Ti kaunggan, ti puso ka ni ti panunot tayo kuma, nga saan lang nga sa uwan dagita nga binatog. Iyawis na pa'y, nga iti panagsangal tayo, kadagiti addang, nga aramiden tayo, ipapati tayo, maseknan tayo mat, iti aglawlaw, kasasaad ti environment. Kita tayo dagiti parikot, no nadumano, mismo da tayo, nakapoy ti disiplina tayo, kadagiti
nagrugitan, dagiti basura tayo, dagiti naramat tayo, masapol nga masaknan na tayo matan. Panagaramat, kan panangsalwad, iti danom, iti angin, tinaduma-duma nga agtaod launay iti environment. Isakit tayo, ray panagaramat laang ti danom. Saan nga nakabusbuslon, ti danom kat mineral dayta, napatag dayta. So nga, saan tayo nga nagastar, awanan ti panangilala, kan panangisakit. Makatulong gamin, no isakit tayo ti nakaparsuan, no isakit tayo ti environment, makatulong. Aglalon ito no makita tayo nga ti kapaggan kan sentro dato nga environment, dato nga nakaparsuan ket tao. No ilalaan tayo, dagiti adda iti aglawlaw iti tao, ito nga nagpatag nga ilalaan tayo ti tao. Agkuti, dagiti sisa tayo, nasken met nga agkuti, agtignay, panakasaluwad nga na siya dagiti dingwan, dagiti mulmula, dagiti nagiwaras iti kawayan, iti naorderan na po JB, dayta, nagpatag, agmula iti kawayan, panagmulmula, panangsaluwad, isakit tayo dita. Kitaan tayo kat numasiknan tayo amin iti daytoy, maiturong pa'y nga isakit tayo dagiti sumarunong nga kapututan, dagiti anak tayo kan dagiti agtutubo. May kalima, iyawis na, agkararag, sansanan ti agkararag. Anday ta, tunggal makariing tayo, agdaydayaw ka nagyaman tayo ti Diyos. Iti biyag nga impay na, iti barumanan nga agsapa, nga labit santay ko mga nakabangonan. So nga, insigida, makariing, makapu tayo, agyaman, agkararag, ti barungal daw, may singasing, idaton tayo, titunggal daw, apo, idaton ko, dahi tingal daw, ken ka, ket iti rabii, apo, agdawatak iti pamakawan, no niya ti panangaramat ko, ti dahi tingal daw, dagiti nagkapuyak, dagiti nagkurangak, pasantuan tayo, ti aldaw tayo, pasantuan tayo, dahi tingal tawan, ti 2022. Agkararag tayo, agkararag, aglalo kadagiti kanito, kan panawan nga nakarikrikot, no adda parikot, adda problema, adda pakadagsa, agkararag. Dapat iti may sing-singasing nga, uray tirabi ilaang, ala, na good night am aminan, night, good night. Kanag siya at good night, Jesus. Good night, Lord. Na good night am amin na. Good night, Lord. Nagina na. Dawatan, sapay ta makariingak manintag sapa. Kararag. Nagpatig nga pa nagkararag. Ti panagkararag iti Santo Rosario nga sang kapamilyaan. Ti dardarirag. May dardarirag. Di rin ambakan tayo ti pesta ti na santo na pamilya. No adda pa nagkararag iti unag iti pamilya. Anyan nga nagdakilang nga banag. Tamay sentro ti biyag tayo ket agtalinaed dayta nga pamilya nga sangsang kamaysa. Ti Santo Rosario launay. Ti panangawag tayo ure dagiti panagkakita niya nga rod. No nadumain to no nag-Santo Rosario tayo nalabit. Anyangay. Isla sinsinan. Ngam nagpatag nga na iti nga kararag. Awagan tayo ti inatayo. No magkisao tayo ti inatayo. No nga nasayat, mapalagipan tayo. Anya kamatan, kasano ti panakisasaom ti inam. Kung naglualo tayo ti Ave Maria, aglulumbadan ton. Anya kadpay ta. Turukan nagkapoy gaya man nasken, nasayaat nga panaglualo. Nagtao diti puso nga panagkararag tayo. Ket nagpatag, nga awagan tayo nga kanayon, tinanang tayo. May kanam ipakni tayo, dagiti sakit tinakam, dagiti gura, dagiti rurod tayo. So ang atadati, pagmamauyungan ko na dagiti, paputok ta, kigtotan nyo kanti demonyo ta pumanaw, ano, kinigto mo aga, mananda magsubli mo laang, mga timaray, magsubli mo laking kam, day ta gaming. Dagiti demonyo di unag tayo, no ada imumpanan tayo, ada saksakitan tinagam tayo, no antay nga talaga nga makapakawan, nagrigat nga agudaod, nagrigat nga forward, ti panagbiag tayo, iso nga mamakawan tayo.
So day tamagkat nga adda dagiti rupa nga talaga nga kasuuran. Amuyo di kasuuran, yay batog ti dalikan, nga mitatag batog mo ti stove niya kat pa yay batog ti dalikan. Nga ada jayon amin, naurnong aming asok ngin misit, kasuuran. No ada umpunem, ada dagay no ada umpunem na agkatawa mat, ngam nakamagmaga ti katawa na. Umisem mat ngam benek di isim na nalabay. Kita manta kaabay mo la marasin mo no da kasaksakit tinakom na dayta. Baka singapay nga asawa na ti kasaksakit tinakom na kita kita amji matana. Kita amji rupa na numano ti uged na. Numadungdung saad dayta nakarkaron turturugan nan. Kita kasuuran tarupam ditoy kita man ti rupa da. Kasuuran. Ureno nakapismas. Taam di matana. Taam di matana. Kita di matana awan ti blak na. Kasyay nga. Awan ti nangisi na tamatana ni puro puraw. Ito delikado de kita. Ada saksakit tinakam na limnek di nangisit ti matana. So awan ti kabusor nga panawam ibatamon mamakawan ka. So ito na agawid kayo na dayta rakupon nyo aming nga karubayo ken laglagi po nyo narigalawam amin nga taga di adayo yigayam karubam saan no di kunakon ikanyo iti atensyon ta karubayo. May kapito agket kisayan data na palalo nga puro amin di gadget ti araramaten makisao ka di sangwanam nga mismo bisitaom datay hamo pa'y nakitkita dagitay may papaigid kan may paspasuli ikam ti panawan ikam ti tiyempo in ka kasao mismo saan nga puro amin ang daytan puro amin di gadgetan puro amin di cellphone kisayan mo tasab sa bali iti sangon-sango nga kapatang kan ikam nga mismo ti panangilala kan panangipatag mismo sangon-sango. May kawalo aday tamat ti nagpatag nga panangaramat mo ti dayta cellphone mo mata dagiti ay ayatem tawagam mat no daday ti adayo dagiti ayatem nga san mo nga nagit-kita nabayagan nga di mo nakasaso tawagam kasaom dagiti napatag nga gagayem mo ikam ti mo sige day tamat ti imbag na bentahin ang agpaisum aramatem tapno idanon mo dayta nga ayan-ayat kitaom walo nga nagbabaked nga mangtulong kada tayo nga resolusyon ipaset mo ti bagim makipaset ka iti sisa ipaset mo ti bagim kadagiti aramid ti panagayat ken panangilala ti pada nga tao isardeng mo ti mangukom ken mangeddeng stop judging others ilalaem ipapusom ti sao ti Dios saan nga ti panagbalikas kan panagisaulang kadagiti bersikulo ipapusom agbaling nga instrumento ti panakisinarak kan panakisininged ken ni Apo Dios may kapat ilalaem ti aglawlaw makipaset ka kan makipagtrabaho ka kadagiti advokasya ti environment mula danom aglawlaw init, angin, lawag, kuryente, amin di kita nga magkatulong, panangaywan, panangisinop nga nasaya at karigiti pagrugitan, karigiti basura, may kalima, ipaspas na kanikam ti panawan, ti panagkararag, irugim iti agsapa, gibusam sakbay iti panaginana, lipatem, tagiti sakit tinakam, makikapyaka, tiday iti nga sa nga lubungan nga aldaw ti kapya, ti bukod ng mga bagi, kanito iti familiam, irugim day nga addang ti kapya. No mo may rugi, bagim kan ti unag iti familia, ang patingga nga alawaaw, day nga tarigagay ti kapya. Kisayam, tinapalalo, nga panagdepender mo, iti Twitter, iti Facebook, iti cellphone, masapol mo ti sangon-sangon